Upilang sorat non pon da tawar mesen celeng pon longli. Upilang solaki nijangkar benglong ke parlo lakha sirkep amreng constituency arlo sidu. Bang sorong along karen mesen ki junalang school apen mesen ka celeng atawar kawya joke dam tang farokre sirkep ra trokke ba sengkan pen non pon tamila pusi kisung cecak nang prongli. Bang so habar along hamren pen dam pulotang te khonta plian bak nang ji. Lata bait pen ke dam anta ki pale dam chitorok anpin. Ke dam tang ASDC kacharia hud mas sabso atawar semar pon lo bonta सरकार का चिलार दाबुआ जॉक साइके क्लेम मते तवार का सेमार पापलिंग पन उम्मीद देरले लापेन अफी उपिलांग सोराद ए दोन पेन तंका फारुक्रे ट्रॉक्सी चिरुंगसी मसब सतवार सेलाम लो हवारारा चिरुंग चिरेगा तंका पेन का सेलाम बन अतवार पीसी कार बियांगनो ऑटोनोमस काउंसिल CEM डॉक्टर तुलिराम रंग हंगता उपिलांग सो अन पाले दाम लोंग लो ऐसे लबंगसो आरोंग आराजी नॉन कुपसोन अंग देंग सिके दो बोमते कुपसोन किसुंग सी रारा तुमका चेचाक नंग माता CEM चिनी पोंडो bonta non ponta tawar pen chinglok ason ason ka chingthura sai ki pijia phanalam thi abilang halapu em rina terang pi kalang lemena constituency go bonta araje chepaklang damde 3 lang la pen rada kisung thangta chini ni pusira da tum ningji pon da si non MP kiliga pram tawar ka salam ponji phan rongara da tum pen kar biang long autonomous council CEM phan RCG pen ka chining ri padopon la pen jong se tawar nang salam PP polote ke bang GMP kiliga long komat nia phan si wood ki PG make upilang so arat ka chisik ding si dolo puselang tum pen ningji pon hamren perosta mingtinang ke pal ya birta malam news MP scheme pen ko bangadak ke nangali gavelan sitame dak tim karbeng long ke bang pen isyang theka bang thek long lo medical sub center nang le lo la pen angonwadi hamsi nang le lo la pen LP school ta nang kimi nang le lo la pen karbi customary lo hemda nang le lo field development da dolo pen community fishery ta nang le lo la anangale bang sit anangale bang ke la la non MP Huren Singh be constituency bomlo ba Asia bang ke MLA area lo ma rina constituency bang amreng constituency lo hai rina baidu ye ma constituency lo tamela nangali tang ana bang thanang ko ye poila penon PMAY atho awas plus tamenon kim pon bomlo hum plikep nar kep ang bong pen ke non hum thong kep an ke non kene ke tang yang ring dulu lan sitame lar bangke kene local em pen nangarap ang theklu pusini tum ke chini lam la pen ga hala ni tum kar inai bang tuwar pulo la bang CM fans da militum abatai batai da militum da memorandum PM lo dak rap chirung man si dipu damni pusame elang ni long memorandum PM lo la pen ko da karbirichu rukom si sa militum memorandum pilo la selang li sars da me pulo la so kam ke nang lang pi pon pu pusi pu bom lo se non MP election nang aprang nang pichun piason te puselang li pansam machine rilun ni tum upilang so don troxy kebarat chuma arleng pen dak to telud 116 at 61 avut bangkai ni tumalang li pan atum fansi akha pensi la so twarang pili puta avut pilak pusing dem pulo manela MP election na prang si la hayang thek nang bi be lang put pulo putela bangkai ko ni tum dak isya committee do bang local committee tum do la pen ye ma tum do la suang bong pen si la election plan da suang bong si bang si kicing wai du pu the ni tum gala just lo la tak ko bang ke sodake sini ni Kontaan lo kena ingke. kontai ni ra beng ba ka dam jadi bon Ikeng ben ke dam lo hadi. Ente la ki su ki un ike ha hamren anu maga cepa. kesu ko ne ke hamren lok lo ni ke promasi la ni du ko pulute kachar chong kon lok Kachar chong bon lo lo. man ni ke char chong do pluk lo la si so to war cher su ta chi selam ta non ke nilitum ratum ta selam biar ne de Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta